ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแถลงผลประกอบการไตรมาส3ของปี 2017 นะครับวันนี้ทางบริษัทได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารคุณรามีเปรนันท์ครับผู้อำนวยการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ครับครับแล้วก็ผมนายธนพรเตชะวิวัฒน์ครับผู้จัดการนักลงทุนสัมพันธ์ครับวันนี้agendaของเรามีด้วยกัน4หัวข้อนะครับผมอันแรกคือจะเป็นไฮไลท์ครับผมอันที่2เป็น overall performance ครับอันที่3จะพูดถึงperformance แต่ละ supply chain นะครับแล้วก็อันที่4คุณรามีจะ present ถึงด้าน operation นะครับครับผมเริ่มต้นที่ไฮไลท์นะครับผมโดยในไตรมาส3ปี 2017 นี่เองครับในด้านการเงินนะครับเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่ทางบริษัทมีผลประกอบการที่ค่อนข้างดีเยี่ยมมากเลยครับโดยสาเหตุเกิดจากผลประกอบการของทุกกลุ่มธุรกิจบริษัทมีอัตราการเติบโตที่แข็งแรงและก็มั่นคงครับผมอันที่2คือธุรกิจด้านค้าปลีกสมัยใหม่หรือว่ากลุ่มธุรกิจ Big C ครับมียอดขายที่เติบโตขึ้น Double Digit ครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายของสาขาเดิมที่เพิ่มขึ้นอย่างเข้มแข็งครับส่งผลให้กำไรสุทธิในไตรมาส3นี้เองมีการอัตราที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับในส่วนของ Operation ครับในส่วนของธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วกระป๋องได้มีการเปิดเตาแก้วใหม่ SB4 ที่จังหวัดสระบุรีครับโดยในเดือนตุลาคม 25 ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีการผลิตขวดแก้วเป็นล็อตแรกครับผมในส่วนของกลุ่มธุรกิจบรรจุอุปโภคบริโภคก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับสืบเนื่องจากในครึ่งปีแรกนี้เองทางกลุ่มบริษัทได้มีการออกผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่มากมายและสินค้าเหล่านั้นก็มียอดขายที่เติบโตอย่างต่อเนื่องครับนอกจากนี้เองในวันที่ 22 กันยายนทางบริษัทได้เข้าซื้อกิจการวินาเปเปอร์คือโรงงานผลิตกระดาษทิชชู่ในประเทศเวียดนามทางตอนเหนือครับซึ่งในรายละเอียดจะขออธิบายในหน้าถัดไปนะครับและสุดท้ายทางกลุ่มธุรกิจทางการค้าปลีกสมัยใหม่หรือ Big C นี่เองก็มีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องครับโดยในไตรมาส3ปี 2017 นี่เองได้มีการขยายสาขาเพิ่มอีก3สาขาในส่วนของไฮเปอร์มาร์เก็ตครับรวมถึงมินิ Big C อีก61สาขาในไตรมาส3ครับครับผมและก็ในวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาครับกลุ่มบริษัทได้ทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ที่เหลือทั้งหมดของBig C ครับที่ราคา225 บาทต่อหุ้นรวมจำนวนหุ้นที่รับซื้อไว้ทั้งสิ้น 15,789,939 หุ้นครับส่งผลให้กลุ่มบริษัทมีสัดส่วนความเป็นเจ้าของในหุ้น Big C ทั้งหมดอยู่ที่ 98.5% ณวันนี้นะครับกราฟด้านซ้ายบนจะแสดงถึงยอดขายที่เกิดขึ้นในไตรมาส3ครับโดยในไตรมาส3ปี 2017 ยอดขายปิดอยู่ที่ 37,067 ล้านบาทครับเติบโตที่ประมาณ 11% เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายที่เติบโตของทุกกลุ่มธุรกิจครับโดยเฉพาะกลุ่มทางด้านการค้าปลีกสมัยใหม่ครับหรือ Big C นั่นเองในส่วนของกราฟขวามือด้านบนแสดงถึงกำไรสุทธิที่เกิดขึ้นครับโดยในไตรมาส3กำไรสุทธิปิดอยู่ที่ 1,387 ล้านบาทครับลดลงที่ประมาณ 14% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนเนื่องจากปีก่อนมีรายการพิเศษที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวคือรายการจากอัตราแลกเปลี่ยนครับผมแต่ถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธิแบบปกติจะส่งผลให้ในไตรมาส3ปี 2017 นี้เองกำไรเพิ่มขึ้นที่ประมาณ 164% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับเช่นเดียวกันกับกราฟซ้ายด้านล่างครับเป็นกราฟแสดงถึงยอดขายที่เกิดขึ้นในช่วง9เดือนแรกที่ผ่านมาโดยในช่วง9เดือนแรกที่ผ่านมานี่เองมียอดขายปิดอยู่ที่ 19,851 ล้านบาทครับเติบโตเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ประมาณ 24% ครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายของทุกกลุ่มธุรกิจครับเช่นเดียวกันกับกราฟด้านขวาล่างนี่เองครับแสดงถึงกำไรสุทธิที่เกิดขึ้นครับโดยใน9เดือนแรกนะผมพูดใน9เดือนแรกนะครับกำไรสุทธิปิดอยู่ที่ 3,348 ล้านบาทครับเติบโตที่ประมาณ 131% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับถัดไปจะขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มธุรกิจนะครับโดยในไตรมาส3นี้เองครับยอดขายปิดอยู่ที่ 37,067 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นที่ประมาณ 3,600 ล้านบาทหรือคิดเป็นประมาณ 11% ครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนโดยสาเหตุอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นครับเกิดจากยอดขายที่เติบโตของทุกกลุ่มธุรกิจครับโดยในกราฟแรก171ล้านบาทเกิดจากยอดขายของกลุ่มบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องครับหลักๆเกิดจากธุรกิจบรรจุภัณฑ์กระป๋องจากเครื่องดื่มชูกำลังครับถัดมาก็คือการเติบโตของกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคครับเนื่องจากในปีนี้เองครับเรามีการผลิตสินค้าใหม่ค่อนข้างมากมายครับยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เทสโต้ครับในไตรมาส1และไตรมาส2ยอดขายก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับรวมถึงผ
ทางบริษัทก็ได้ Market Share เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับในส่วนของ MSC หรือธุรกิจทางการค้าปลีกสมัยใหม่หรือ Big C ก็เติบโตค่อนข้างดีเท่าที่ควรครับประมาณ 3,100 ล้านบาทครับส่งผลให้ณปิดไตรมาส 3ปิดยอดขายที่ 37,067 ล้านบาทครับหากเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธิกราฟด้านล่างก็จะพบว่ามีการเติบโตอย่างมั่นคงเช่นเดียวกันโดยในไตรมาส 3นี้เองครับมีกำไรปิดอยู่ที่ 1,387 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นที่ประมาณ861ล้านบาทหรือคิดเป็นที่ประมาณ 131% ครับหลักๆแล้วเกิดจากกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นของทุกกลุ่มธุรกิจครับถ้าเรามาดูกราฟที่372ล้านบาทนี่คือของกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคครับเนื่องจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงต้นทุนทางการผลิตที่ลดลงในส่วนของ raw material เช่นเดียวกันครับธุรกิจ Big C ก็มีการเติบโตที่เข้มแข็งครับเติบโตมากกว่าปีก่อนที่278ล้านบาทหลักๆแล้วเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับในส่วนของกราฟสีส้มที่เห็นว่ามีเพิ่มขึ้น502ล้านบาทนี่เองก็บริษัทได้ผลประโยชน์จากการรีไฟแนนซ์มีการจ่ายอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงครับหลังจากที่บริษัทมีการปรับโครงสร้างเงินกู้ยืมระยะสั้นเป็นการออกหุ้นกู้ใหม่นี่เองก็ทำให้บริษัทมีการเซฟดอกเบี้ยได้ประมาณ500ล้านบาทครับเช่นเดียวกันกับภาพ9เดือนของปี2017ครับทั้งในส่วนของยอดขายและกำไรสุทธิก็เป็นไปในทางที่เดียวกับไตรมาส 3ครับผมถัดไปเป็น performance breakdown ครับผมโดยในไตรมาส 3นี่เองครับสัดส่วนของยอดขายของกลุ่มธุรกิจทางการค้าปลีกสมัยใหม่หรือ Big C ก็ยังเป็นสัดส่วนใหญ่อยู่ที่ 70% ครับผมรองลงมาคือกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องที่ 13% ครับถัดไปคือกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคที่ 12% ครับและกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคที่ 5% ครับในส่วนของ EBITDA breakdown ครับกลุ่มธุรกิจ Big C หรือทางการค้าปลีกสมัยใหม่ก็ยังเป็นอันดับ1ครับอยู่ที่ 64% ครับตามมาด้วยกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องที่ 24% ครับตามมาด้วยกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคที่ 7% และกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคที่ 5% ครับในส่วนของโครงสร้างเงินทุนครับผมณสิ้นไตรมาส 3บริษัทมีหนี้สินสุทธิอยู่ที่ 155,344 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นจากณสิ้นไตรมาส 2ที่ประมาณ 5,000 ล้านบาทครับหลักๆแล้วเกิดจากการเพิ่มการเปลี่ยนแปลงของเงินกู้ระยะสั้นระยะยาวครับโดยหลักๆแล้วมาจากการทำ tender offer ครับการเข้าซื้อกิจการ Big C และการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายเงินลงทุนของกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องครับณสิ้นไตรมาส 3 2017เอง net debt to EBITDA net debt to equity ครับอยู่ที่ 1.4 เท่านะครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากณสิ้นไตรมาส 2ที่ 1.3 เท่าครับต่อไปผมจะขอลงรายละเอียดไปทีละรายธุรกิจนะครับเริ่มต้นที่กลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วและกระป๋องนะครับโดยในไตรมาส 3 ปี 2017นี่เองครับยอดขายปิดอยู่ที่ 4,860 ล้านบาทครับผมเพิ่มขึ้นที่ประมาณ 4% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับหลักๆแล้วเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มธุรกิจบรรจุภัณฑ์กระป๋องจากเครื่องดื่มชูกำลังครับอัตรากำไรขั้นต้นปิดอยู่ที่ 22.4% เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก 21.9% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับในส่วนของ EBIT และ EBIT margin ก็เพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกันครับถ้าเรามาดูในกราฟขวามือกำไรสุทธิในไตรมาส 3ปิดอยู่ที่571ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ 0.5% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับแต่หากเรามาดูในส่วนของอัตรากำไรสุทธิลดลงเล็กน้อยที่ประมาณ 0.3% ครับหลักๆแล้วเกิดจากกำไรที่ลดลงจากธุรกิจบรรจุภัณฑ์แก้วในประเทศเวียดนามและประเทศมาเลเซียครับเนื่องจากยอดขายที่ลดลงเนื่องจากดีมานด์ในประเทศเวียดนามและมาเลเซียค่อนข้างซอฟต์ในปีนี้ครับผมถัดไปจะเป็นของกลุ่มธุรกิจอุปโภคบริโภคครับผมโดยในไตรมาส 3 ปี 2017นี่เองยอดขายปิดอยู่ที่ 4,314 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นที่ประมาณ 8% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับโดยหลักๆแล้วเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มธุรกิจขนมแล้วก็อุปโภคทั้งอุปโภคบริโภคครับทั้งธุรกิจขนมที่แบรนด์เทสโต้โดโซปาร์ตี้ก็เพิ่มขึ้นครับกระดาษทิชชู่และสบู่ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นในไตรมาส 3 ปี 2017ปิดอยู่ที่ 18.8% เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 17.3% หลักๆแล้วเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตลดลงยกตัวอย่างเช่นน้ำมันปาล์มและน้ำมันมะพร้าวครับในส่วนของ EBIT และ EBIT margin ก็เพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกันกับยอดขายครับ
ส่งผลให้กำไรสุทธิและกำไรสุทธิและอัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นในไตรมาส 3เช่นเดียวกันครับถัดไปเป็นของกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์และเทคนิคครับโดยในไตรมาส 3 ปี 2017 นี่เองยอดขายปิดอยู่ที่ 1,980 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นที่ประมาณ 4% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นลดลงเหลืออยู่ที่ 30.3% เนื่องจากในไตรมาส 3 นี่เองเรามีโปรเจกต์ของธุรกิจโครงสร้างเหล็กชุบสังกะสีที่มีกำไรอัตรากำไรขั้นต้นที่ลดลงเล็กน้อยส่งผลให้ภาพรวมของ supply chain เวชภัณฑ์และเทคนิคลดลงเล็กน้อยครับในส่วนของ EBIT และ EBIT margin ก็สอดคล้องกับอัตรากำไรที่ลดลงเล็กน้อยครับแต่ถ้าเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธิและอัตรากำไรสุทธิจะพบว่าเพิ่มขึ้นจากปีก่อนโดยในไตรมาส 3 ปี 2017 นี่ยังปิดอยู่ที่ 164 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นที่ 4% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับหลักๆแล้วเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงการควบคุมค่าใช้จ่ายรายได้ SG&A ที่ดีของบริษัทครับถัดไปจะเป็นของกลุ่มธุรกิจทางการค้าปลีกสมัยใหม่หรือ Big C นะครับโดยในไตรมาส 3 ปี 2017 นี่เองยอดขายปิดอยู่ที่ 25,805 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นที่ประมาณ 14% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นจากสาขาเดิมครับรวมถึงการขยายสาขาที่เพิ่มขึ้นในไตรมาส 3 ครับส่งผลให้ยอดขายเพิ่มขึ้นครับในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นปิดอยู่ที่ 17.7% ค่อนข้างคงที่เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับถัดไปเป็น EBIT และ EBIT margin ครับ EBIT ปิดอยู่ที่ 2,070 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นที่ประมาณ 18% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนครับเนื่องจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงมีรายได้อื่นที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับถัดไปทางด้านขวามือกำไรสุทธินะครับโดยในไตรมาส 3 ปิดอยู่ที่ 1,575 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ประมาณ 22% ครับโดยสาเหตุก็เช่นเดียวกันกับที่กล่าวไปข้างต้นนะครับผมถัดไปขอเชิญคุณลามี่พรีเซนต์ในส่วนของ operation นะครับ Okay, thank you, Kun Keng. We start today with the packaging supply chain. We have told you already many quarters that we are building the Sarapuri 4 furnace and also the Sarapuri 5 furnace. Sarapuri 4 furnace was completed on schedule. It was opened on early October and fully commercialized as of 25th of October. This furnace added 300 tons to our capacity in Thailand. So it took it from the 2,735 tons per day to 3,035 tons per day. It's currently nearly fully utilized, 90% utilization rate, and it's allocated for the flint color glass. So we do only the clear glass bottles and packaging from this furnace. The Sarapuri 5 furnace is progressing on schedule. Originally, we were targeting Q2 next year, but there were some heavy rains around mid-year, so it gets slightly delayed. But at the moment, it's on schedule to be commercialized in Q3 next year. This one will add about 400 tons per day to our capacity, so a little bit over 10% again. On Vina Paper acquisition, on September 22nd, we acquired the Vina Paper Company Limited. Vina Paper is number 3 tissue paper manufacturer in Vietnam, manufacturing various tissue products, facial paper, toilet paper, kitchen paper, under EMOS brand. The EMOS brand is more mid to low-income mass market brand, which complement and fits nicely with our Celox brand. We have also some benefits from this, lowering our production cost, as in the past we have been purchasing jumbo rolls from Vina Paper and taking it to our converting plant in Vietnam to be converted to Celox. Obviously, we continue it in still, but now Vina Paper is part of PJC. The acquisition price for this acquisition was almost 483 million baht. Their capacity is 16,000 tons per year, and their market share is about 13%.
Then on Big C, Big C have a big turnaround in the same-store sales growth as we now came in end of the annualizing the impact from discontinuing the unprofitable sales in mid last year. We will talk a little bit later more on the B2B sales, but we have been building up our profitable B2B sales since the beginning of year, and in Q3 we particularly gained from this. So that's one of the big drivers why our same-store sales growth recovered to 9.2% in quarter. But even without B2B sales, it would have been clear positive. On the margin side, Q3, due to seasonality, is our highest margin quarter because of the major stock take. We call the inventory count, physical inventory count stock take. We do it in August and September. When we do the physical inventory count, there is possibility to have gain from this, as we have to, every month we have to estimate, have the provision for damage and shrinkage based on the historical performance and our expectations for damage and shrinkage. And then once a year when we do the actual major physical count, we will see what the actual damage and shrinkage has been. And this year we had done particularly good job in managing our damage and shrinkage. So there was the reversal which helped in Q3 again, like it did in Q3 last year too. Our gross profit margin year on year declined slightly, about 15 basis points. This is a relatively small decline, given that last year we did not do B2B sales during the third quarter, versus now about a little bit over 7% of our sales was from B2B. And then a little bit more on the B2B sales. The B2B sales that we used to do last year and discontinued in mid last year, these were done in unprofitable way. We could not manage for example, the B2B customers. They could combine our B2B promotions with our promotions from the stores, and especially mom and pop sometimes managed to buy from us below our cost price. We stopped doing these coupons. Now our e-campaign tool recognized the B2B customers. At the end of September, we had nearly 7,000 registered active B2B customers. When they register to be B2B customers, the system recognizes them. They get the wholesale price, but they cannot collect the points. They cannot combine these prices with the other campaigns we are having in the stores. So we can manage the profitability of these sales. So these are done with the positive margin, unlike some previous times. The two major customer groups that we target are corporate customers and hotel, restaurant, and catering customers. Corporate customers typically would be, for example, offices. Thai prisons buy from us. On the HoReCa side, would be small hotels, restaurants. For the HoReCa, we currently have 30 hypermarkets throughout Thailand where we have capacity to sell fresh food in bulk. The customers can pre-order and come to pick it up from the store, or we can deliver from the store in radius of about 3 to 5 kilometers. Also, if you compare the B2B we do now to old B2B, in past all of that B2B was in dry food, whereas now it's much more broader base. In Q3 we had B2B sales in every category except in clothing, so even in electronics. Out of the 7,000 customers, nearly 7,000 customers, we currently have about 1,500 are in hotel, restaurant, catering side customers. Then on the distribution center, you can see maybe from these pictures in the bottom left-hand side, you can see the darker roof. That's our old mini Big C DC. The lighter roofed building is the new mini Big C DC we are currently constructing.
again, that was also slightly delayed from the heavy rains, but it's catching up very nicely, and it should be opened in Q1 next year. You can see we have already started doing the racking on the area that we have covered with the roof, and is continuing. This is much bigger DC than the old Mini Big C DC. The old Mini Big C DC have capacity to service about 600 stores, and as of end of September we had 574 Mini Big Cs. As of today we are already over the 600, so we need this capacity coming online early next year. The space, we have almost 35,000 square meter of DC space for Mini Big C. This is also pick to light and voice picking. Pick to light is used for the unit picking. So for items that because of convenience stores, proximity stores, you don't have as much space in the back of the store. So some items you have to pick in single units. You cannot send even the cases. Some faster moving items, maybe bottled water or some tissue products, you can send in cases. In cases, we use voice picking system. Voice picking system, our DC workers have a headset, and they get voice commands, which items to pick and the location where to pick, and they give commands in voice. So it's completely hands-free, which makes it much more efficient and more accurate. And yes, this building will open in early next year, and when it opens, it will have capacity to service 1,300 stores. Then some new initiative. As you may know, the electricity price have been increasing in Thailand. We have had, I think, 2 increases for fuel tariff this year already. And the air condition is one of the major cost items in hypermarket in Thailand because of the warm temperatures. For this, we have now worked with Impact Solar Limited to install solar rooftops currently to 2 stores, to Omniai and Suksavat stores. And we have 3rd store that should also be completed by the end of this year. By the end of next year, we expect to complete additional 13 to 15 stores where we can install the solar rooftops. We signed a long-term power purchase agreement with the operator, and that allows us to buy the electricity with discounted rate from their system. And when the supplier builds and operates a solar plant, once it comes to the end of the term, then Big C takes over the operations. On the rental side, we continued having strong performance. Our rental income for the quarter increased 7.4% for Big C, reaching nearly 2.7 billion baht. This is coming mainly from the new space. We have added quite a few hypermarkets with the rental space, and also done many renovations where we have added space. Expansion continues on track. So on hypermarkets for first 9 months, we have opened 4 stores. We have 5 more stores to open during the 4th quarter. Already in November, we have opened 2 stores, so we have 3 more to open in December. For Big C markets, we opened the only store that we will open this year in Q2. And in Mini Big Cs, we ramp up the expansion speed significantly in Q3. We opened 61 Mini Big Cs in Q3, and are on track that we should reach approximately 200 stores for the year. For next year, we have not yet given the expansion targets, but I can tell you already that in hypermarkets, we have 4 stores that are currently in construction, and those will be opening during the first half to mid next year. So we try to space the expansion speed a little bit more evenly, whereas this year a lot of expansion is at the Q4. On the renovations, we have done 3
major extension renovations this year, all of those completed in Q3, and one more to complete during the Q4. We did one right-sizing renovation in Q3. Originally, we were telling 2 to 3, but there were few locations that when we did the surveys to find out the demand for the space, there was demand, but not in the mix that we want to have in our stores. So we decided to do only one right-sizing this year. And we have the 3 full renovations that should be completed during the Q4. On the store improvement renovations, which are the basic maintenance renovations, where we give stores new paint, renovate the restrooms, car parking areas, back office areas. We have done so far 32 in first 9 months, and should have 10 more to go in Q4. Then here is, I told you last time about our new hypermarket concept, the 3K low-cost model. We opened the first 3K in Nam Yuen in Upon Ratchathani, and we opened we call it 4K low-cost, the Bandung, which was slightly below 4,000 square meter. So you can see here, if in the old stores the ratio of retail to rental used to be about 50% to 50%, in these low-cost concepts it's slightly more on the retail, so about 60% of space is retail, 40% on rental. These stores, even that the rental areas are relatively small, both of them have movie theaters, so we have one-screen cinemas to make the town centers more attractive. Also, they service quite unserved catchments. For example, in Bandung, the customers in the previously have to drive long way before to get to the major city and shop in the hypermarket, whereas now they can watch movies and do their shopping in their hometown. On synergies, I'm pleased to report that we are on track to capturing our synergy target for the first year. So far, in 9 months 2017, we have captured approximately 480 million baht of synergies, and should reach about 1/3 of 1.7 billion by the end of year, so somewhere around 600 million. This year, a lot of these synergies have come from the retail operations. You may remember last year, Big C took over the Mega Market stores in Thailand, 2 stores, and we absorbed the head office to Big C. We did the store rebannerings after the peak period at the beginning of the year was finished, so in around February, March, converted the stores to Big C supercenters, and we have seen quite good uplift on the store performance. Also on the back office, we have had various synergies. We have been combining the teams. For example, in Q3, our BJC's consumer electronics team moved to Big C to help with the B2B sales, as we do B2B sales also in the hardline, and act as a buyers. Also in accounting and finance, we have combined the controlling functions. We have combined functions in HR and strategy. We have had also some new initiatives that we just started implementing. For example, we have 4 stores with Asia Book Corner in Big C's, in Rama 4, Phuket, Megapangna, and in Ekamai. We have the Japanese shelves in 4 Big C's also, where we use the BJC's products that they import from Japan, the Kirene products. For going forward for next year, we are on track of rolling out Big C's IT system to BJC's retail outlets and also to Mega Market in Vietnam. That should be finished by the end of this year. So next year you will start seeing synergies from the IT side. On the economies of scale from BJC's manufacturing and the private label side, we have already, during first 9 months, introduced new items to Big C, for example, seasonings, sausages, bakery ingredients. And for Q4, we should have in a pipeline should be a hand soap,
yogurt, and some snacks. Then as we have customer at our heart and want to be a big part of the communities where we operate, we have continued our community activities. On 27th of July, the various BJC group companies arranged the volunteer activities to pay royal courtesy to His Majesty King of Thailand in occasion of His Majesty's 65th birthday celebration. And relating to this on 28th of July, Pixi Supercenter Ratchanamri branch, our top management team and local people joined to do the food offering for the monks, also to pay royal courtesy to His Majesty the King birthday. Then during September, Children Magazine Ton Fun arranged various activities in our hypermarkets for the storytelling and other kids activities. So in conclusion, for the third quarter, we had a solid performance across the supply chains, as Kun Keng told you, particularly strong performance in consumer supply chain as our initiatives and the turnaround is starting to gain traction with us gaining market share. Pixi in modern retail supply chain had a very strong quarter with the very strong same-store sales growth recovery and also strong margin performance. Our expansion plan on hypermarkets and mini Pixi is on track to reach our target for the year. And as I mentioned, our synergy teams have been doing a good job of capturing the synergies during this first year of full synergy capture. Then we can move to the Q&A. Okay, there is one question online asking about the same-store sales growth during the Q4 and the trend in 2018. In Q4, well, October we know already. October, as expected, was slower because of the cremation period of His Majesty the King. But it was still clearly positive. So for us, it was about 3%, slightly over 3% actually. November, we have seen recovery from that. And not yet to the level of August and September, where our same-store sales growth was around 11%, but in clear positive in I would say, between 5 to 7%, depending on the day. But we should wait until tomorrow to see what it will end up. Then if we look December, we should have some base effect from last year, because last year December was quite slow with the morning period and not much New Year's celebration. So the strong trend should continue in December. 2018, we have not yet given the guidance. We are currently in budgeting process, and we based our guidance for the initial budget for the year. But if you look the performance this year, for first half, you can see that we will still have relatively low base as we were not doing much B2B sales this year in first half. So first half, you probably will still see quite strong same-store sales. Most Honorable Mr. Rami Piranen, Most Honorable Mr. Thanapon, excellent presentation you gave. I have two questions. One on slide 25, you see Japan itself, you are introducing, expanding and supporting business from Japan. I just recall the comments by Mr. Trump, US President, that Thailand is having surplus and US is having deficit in business trading between two countries. They have requested Thailand to enhance or equalize, neutralize the imbalance. Can you support to US mission to enhance
more business with US means import more from US. They may be giving incentive or there may be more economies. Can you explore to expand more imports from US? Second question coming on slide number 9. Regarding EBITDA breakdown, this is an excellent slide. I appreciate every time. Slide number 9. MSC, 70% sales and 65% EBITDA, it's almost equalized. Good. I have comment on PSC. PSC, you are having EBITDA breakdown 24% while sales percentage is 13. There is a scope to enhance PSC business more, to enhance your bottom line with EBITDA higher. This is giving you EBITDA percentage high 24%, where you have sales 13%. So can you improve and expand your sales more to enhance EBITDA? Where is EBITDA more? There is a profit instinct and EBITDA instinct to expand more sales. Thank you very much, Mr. Rami. Thank you for your suggestions. The first one we can take back to our fresh food and import team. On the second one, we are adding capacity on the packaging supply chain. We just opened a new furnace in Sarapuri, 300 tons furnace, quite big, over 10% increase to our capacity. And we have another one, even bigger furnace opening in Q3 next year, adding about 400 tons to our current capacity of 3,035 tons. May I invite our management also to join us in front? Kun Supakit. So the next question. But packaging PSC, we try to do best because now we expansion the furnace and we have the customer in hand about that. So we think that we can export more portion about the mixture of our business. Okay. I have two questions. I heard from the news that the group is planning to delist and then relist Big C. So after that exercise, what 2 or 3 improvements do you think we should expect to see? And secondly, what kind of cost savings estimates do you think we can expect from these solar rooftops? We don't have any plans to delist. List Big C again. So Big C is now currently delisted, and it's just one part of BJC. It's the modern retail supply chain. There are no plans to relist Big C back to the stock market. What is the effective date of delisting? 11 May? No, the effective date was 21 of September. I have an excellent view about Big C and submitting to Mr. Supakit. He's coming here, welcome. Big C was having his own adornment, financial management, one of the excellent we can see in Thailand up to now. Means cash cycle, the best of best among many companies you identify. Please continue to keep that best financial management attribute instilled in BJC. This is my request. Second request. Now the SCT is, as per the Bangkok Post, 24 years highest, right? Good fundamentals, also supporting Thailand 4.0, attracting more FDIs in equity. Can you think, your top management, I'm inviting Most Honorable Mr. Charan to rethink, to make listing of Big C. What is the goodness will come to BJC? It will, whatever you will make the divestiture is maximum 30% required by SEC, 10 to 30%. But remaining 70% in your hands of BJC will be doubling. Your market cap of BJC will be doubling, means 70% you will hold. It will add the values to you.
and there is no risk of takeover from outside country because maximum is 30%. Please request to Mr. Charan to kindly look into this possibility. Maximize his wealth, and Fortune or Forbes ranking will also update to him. When his market cap will increase, this will support to him to increase his net worth and wealth. Thank you. Thank you. We'll be really concerned again. About the solar loop, it's the condition that about the solar loop condition that we will repay about the reducing about the expense about the electrical in the manufacturing. Yeah, because it's a condition to refund the cost to reducing. So I think it may be reducing our electric expense about 25 to 30%. And then there was a question about the gross profit margins. If you look on the slides 12 to 15, you will see the breakdown of different supply chain performance. In Q3, the packaging supply chain gross profit margin gained 49 basis point year on year. This is coming largely again from the aluminum sheet price, where we have been benefiting from the locking in the price at the beginning of the year and the market price increasing. On the consumer supply chain, we benefited from the lower cost of goods sold, particularly from the crude palm oil and crude coconut oil, with the increase of 150 basis points. On the technical supply chain, we had mainly from the Thai Scandic steel, we had some lower pressures, and the gross profit margin was down to 108 basis points, while it's still very high. It's over 30% still. And modern retail supply chain, it decreased slightly 15 basis points. This is, as I mentioned, last year we did not do B2B sales during the Q3 versus this year about a bit over 7% of our sales was from B2B sales. I have a question more. The best slide is healthcare and technical supply, where you are having highest gross profit margin 32.4. I have requested once, as I remember, can you give us the breakup of healthcare and technical supply chain? Out of this also, which one is giving you the highest one? Healthcare or technical? The supply chain which is giving you the highest gross profit margin, I'm not coming to EBITDA margin or net profit margin, gross profit margin, that is your inner strength. Can you expand more sales and more capex also? That should attract by your good hands, most able hands. Thank you. Thank you for your suggestion. There are a few questions about the 2018 guidance. At the moment, as I mentioned, we are still currently in our budgeting process, and we have not yet given the guidance for 2018. We traditionally base our guidance on the initial budget for the year. ถามถึงตัวภาพ Q4 นะฮะว่าภาพของทิศทางตัวยอดขายเดิมหรือว่าตัวเห็นบอกว่ามีมาตรการช็อปช่วยชาติเข้ามาด้วยตรงนี้ภาพตัวผลประกอบการ performance Q4 นี่ทิศทางน่าจะเป็นยังไงบ้างให้ประเมินเป็นภาพรวมๆให้หน่อยได้ไหมก็ใน Q4 ก็โดยที่ทราบนะครับ Q4 เป็นหน้าขายอยู่แล้วครับของทั้งธุรกิจ Big C แล้วก็ existing ของ BJC เองนะครับโดยโมเมนตัมของธุรกิจ Big C เองในช่วงเดือนตุลาก็ค่อนข้างดีกว่าที่คาดไว้ครับผม Same Store Sales Growth ก็บวกอย่างที่คุณรามีแจ้งไว้เบื้องต้นครับประมาณที่ 3% ส่วนในเดือนของพฤศจิกายนเนี่ยยังไม่สิ้นเดือนยังไม่เต็มเดือนนะครับผมแต่ว่าภาพที่เรามองก็ค่อนข้างเป็นบวกเหมือนกันก็อยู่ที่ประมาณ 5-7% ในเดือนธันวาคมก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นเดือนพีคของปีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่มียอดขายค่อนข้างต่ำเนื่องจากปีก่อนมีงานของในหลวงทำให้มีเบสค่อนข้างต่ำแล้วก็คาดหวังว่าปีนี้เนี่ยหลังจากที่จบพิธีของในหลวงแล้วครับประชาชนจะกลับเข้ามาซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ตัวธุรกิจบรรจุภัณฑ์เองนะครับเป็นยังไงบ้างฮะ Q4 ตัวธุรกิจบรรจุภัณฑ์ก็ Q4 ก็เป็นหน้าขายของเขาเหมือนกันครับผมโดยในไซเคิลของเขาปกติจะเป็นหน้าขายจะเป็นในควอเตอร์1และควอเตอร์4ครับควอเตอร์4เราก็หวังว่ายอดขายก็ยังเติบโตได้ดีอยู่ครับผมเห็นว่ามีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นด้วยไหมฮะใช่ไหมฮะใช่ครับอย่างที่คุณรามี่ได้แจ้งเอาไว้ครับว่าตัวแก้วครับเราก็มีการเปิดเตา SB4 เพิ่มเข้ามาในวันที่25ตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยมีการเพิ่มกำลังการผลิตที่300ตันต่อวันส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังการผลิตอยู่ที่ 3,035 ตันต่อวันครับผมแล้วก็ในปีหน้านี้เองเราก็กำลังสร้างเตา SB5 ก็อยู่ในกระบวนการสร้างเตาอยู่ก็จะเพิ่มกำลังการผลิตอีก400ตันต่อวันครับผมขอเสริมนะครับการที่เราจะสร้างเตานี่หมายถึงว่าเรามีลูกค้าในมือแล้วนะครับถึงจะสร้างเตาเพราะฉะนั้นที่สร้างขึ้นมาก็น่าจะขายได้เกือบหมดขอถามอีกประเด็นฮะตัวเห็นว่าทางโบรกเกอร์เองบอกว่าตัวกับรายการภาษีน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้กำไร profit ของเรากลับมามีนัยยะสำคัญตรงนี้สิ้นปีนี้คิดว่าน่าจะเห็นการบันทึกเข้ามาทันไหมฮะหรือว่าน่าจะเป็นปีถัดไปยังพยายามอยู่นะครับยังตอบไม่ได้ครับนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่กลับมาปีนี้มันก็กลับมาปีหน้ามันก็จะเป็นบวก2 เท่าอย่างนี้ช่วยวาดภาพไปนิดนึงได้ไหมว่าตัวภาษีเองมันจะส่งผลบวกในแง่ไหนว่าตัวภาษีเราจะลดลงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นตัวบัญชีนะครับไม่ใช่ตัวเงินสดนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้มันเป็นทฤษฎีบัญชีที่มันเป็นหลักการบัญชีที่ให้บุ๊กเราเรียก defer tax นะครับให้บุ๊กภาษีก่อนทีนี้ถ้ามันมีภาระขาดทุนมันแล้วสามารถที่จะใช้คืนได้ในอนาคตเราก็จะบุ๊กว่ามันมีตัวหักทางภาษีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นทำให้ NPAT ดีขึ้นนะครับ I have one good suggestion for Mr. Supakit, Mr. Rami, is that I have attended one conference, small conference of British Thai Chamber of Commerce regarding use of drones, including inventory management. Can you make use of drones to reduce your cost of inventory? They are using sensors also. Sensors will reduce cost of electricity, means off and on based on the sensors. This way, your main purpose, you say the highest cost is electricity. You are monitoring and using now through the solar. But you can also use some more digital economy, new trends which have been introduced. Please adopt those things also. I would request you to please look into more exhibitions throughout the globe where you can save energy more. And last suggestion regarding energy, can you do energy audit? This is a new trend in Fortune 500. Those companies are now doing energy audit to look into which is the area you can save more as compared to other people in competition to you. Thank you. Thank you. Yeah, there is one question from online. If there are any plans to acquire Metro in Vietnam? Well, now it's called Mecca Market Vietnam. BJZ, we are currently managing these 19 Mecca Market Vietnam stores. And as we have told, eventually we are going to propose it for our minority shareholders. But at the moment, we don't have any exact timeline to give when this would happen. But the stores we have been improving the performance in Vietnam. ถ้ามองเป็นปีหน้าเองครับเราคิดว่าตัวยอดขายหรือว่าภาพเงินลงทุนในปีหน้าเองเราน่าจะเป็นยังไงบ้างครับช่วยฉายภาพเป็นกว้างๆให้ก็ได้ครับ Sorry, at the moment we don't have guidance yet. We will base it to initial budget and we are currently in budgeting process. ตอนนี้ท่านเรากำลังอยู่ในกระบวนการทำบัดเจ็ตของแผนปีหน้าอยู่ครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดทราบเราจะรีบแจ้งให้พี่ๆทราบนะครับผมแต่ประเมินภาพรวมอะค่ะปีหน้าค่ะไม่ว่าเศรษฐกิจทิศทางดีขึ้นเนี่ยค่ะมันจะส่งผลดีกับเราปีหน้าการเติบโตยังไงบ้างค่ะเอาสรุปอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าถ้าคุณดูย้อนหลัง5 ปีเราไม่เคยถอยหลังเลยอย่างนี้ดีกว่าดีไหมครับ
have one suggestion more. You are having operation in Vietnam. Do you expand more in AEC or ASEAN, especially CLMV? Those are little lesser developed countries. One thing I observed from BOI, they identify a few of the provinces having low income provinces. Do you think to expand in those places also? It would highly be appreciated to make equal development means inclusive growth and inclusive development in Thailand. I have one suggestion to adopt international operating headquarters incentives given by BOI. This will reduce your tax incidence to 10% or even lower without going to any tax haven country. Thank you. One thing more, slide is missing regarding ROA, ROE, ESG, environment, social and good corporate governance, 100 companies. Ranking is given by a Thai Path Institute. Can you include, or if you already included, please mention it. This will enhance your goodwill, high confidence through institutional investor, including IOD star, credit rating if you have from Trace or Moody's or outside like S&P or Fitch. Anything if you have, please mention. If you do not have, it's okay. But if you have goodness, please highlight it. This will help us to admire to you. Thank you very much. Thank you. Thank you. อย่างปีหน้าเนี่ยค่ะมีแผนขยายสาขาบิ๊กซีอะค่ะยังไงบ้างอะคะแล้วนอกจากการเพิ่มเตาเนี่ยค่ะปีหน้าเราต้องมีลงทุนในส่วนอื่นๆอะไรเพิ่มอีกไหมคะนอกจากเตาอย่างที่คุณรามี่ได้แจ้งมาแล้วครับผมปีหน้าบัดเจ็ตยังไม่เสร็จสิ้นนะครับผมแต่เท่าที่ทราบครับก็คือตอนนี้ทาง Big C Hypermarket ครับก็ยังกำลังมีการสร้างอยู่4สาขาเรียบร้อยแล้วซึ่งอยู่ในขั้นตอนการสร้างสาขาอยู่ซึ่งจะเห็นภาพการเปิดสาขาก็ประมาณในไตรมาส1ไตรมาส2ครับผมแต่ตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ยยังไม่ได้มีมาจากทางผู้ใหญ่ครับผมตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการทำบัดเจ็ตอยู่ครับFor you. You are using gross profit margin, EBIT margin, and net profit margin. I will suggest use one more. Cash profit margin means you are in expanding mode. You are in growth. Your company is value company as well as growth company together. Very few companies on set about 2025 are having both features, and you are one of the best of that. Can you also include cash profit margin means net profit plus depreciation? It means that money remain with you in your hand, and that ratio will show inner strength because you are having that financial resources in hand to expand more. And please expand more with expansion of your new products as well as expansion in your new countries. While wherever you are there, welcome and highly admirable your good efforts. So you have got good core competency and capabilities. Can you expand more rapidly to have more good news that you are expanding in more countries, more nations? Thank you. Thank you. อันนี้ขอย้ำนิดนึงได้ไหมฮะ Q4 นี่ผมใช้คำว่าโตสูงสุดของปีนี้ได้ไหมฮะก็ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าด้วยตัวเลขอนาคตเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็อยากเชิญชวนพี่ไปช้อปปิ้งที่บิ๊กซีเหมือนกันนะครับเพื่อจะได้เพิ่มยอดขายเราได้เหมือนกันแล้วก็หวังว่าจะให้ยอดขายเราโตขึ้นทุกๆธุรกิจนะครับผมปีหน้านี่มีแผนออกหุ้นกู้เพิ่มอีกไหมคะตอนนี้เท่าที่ทราบยังไม่มีนะครับผมI have one admiration more. The good points to get into your hands is AIS, Advanced Info. What they do, they want to recapture the customer base of other companies like Central, like others. They are giving incentives to BTS, MRT also. Giving small help, but they are capturing their customer base means their customer base will also come to know who is supporting with the discount, and this way your customer base will enhance. Big C, I could not see up to now doing this. Please also introduce this small cost, but you will get big revenues.
revenue brings profit in your hands. Thank you. ยังจะมีข่าวดี M&A เพิ่มอีกไหมฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับผมแต่ว่ายังไงทางบริษัทก็ยังมีการศึกษาอย่างต่อเนื่องครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่สามารถเพิ่มประโยชน์ให้กับบริษัทได้เราก็จะศึกษาเพิ่มเติมครับผมจะเน้นไปในประเทศหรือว่าต่างประเทศเป็นหลักครับก็คงทั้งเป็นสองส่วนเลยครับผมก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่าถ้ามีดีลไหนที่สามารถเพิ่มศักยภาพให้กับทางบริษัทเราได้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะศึกษาเพิ่มเติมครับผม Oh, there is a question about the breakdown of same-store sales growth in Q3. Well, for July, it was 2.7 as we shared last time, and then August and September were particularly strong, both of them in double digits, around 11%. So that took our same-store sales growth to 9.2 for full quarter. If there are no more questions, thank you for coming to listen to us today again, and hope to see you all in fourth quarter earnings opportunity day. Thank you. ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ